Tivek ih damnak cahnak thawn kan nunnak lam hruaitu kan Pathian a hmin thangṭhat ko seh. Tuini ah hi vekin Pathian thuthang ṭha sim thei ding ih timlamtu Elohim Vision Ministry par khalah seh tampi lungawinak ka nei ih, hmailam caan ah Pathian thu karhzainak ah Pathian in thluasuah malsawm pe vivo hram seh ti hi ka duhthusam a si timi kha hmaisa rak sim ka duh. Tuini ih kan zoh tlang ding ih ka rak hrilmi Baibal bungcang siarnak ka rak nei ding ih, Efesa tumpi 5 a fate 1 ihsin 5 sungta kha ruatkhawmnak kan nei tlang ding, ka rak siar ding. Efesa tumpi 5 a fate 1 ihsin 5 tiang. Nannih tla cu Pathian duhdawtmi fahniang nan si ruangah amah bangtuk si dingin zuam uh. Khrih in in duhdawt ih a nunnak kan hrangah a pek zo. Cuih a pekmi a nunnak cu Pathian lungawitertu, rimhmui pekmi le raithawinak ih pekmi a si. Cuih ruangah nan nunnak cu duhdawtnak in lo uk seh. Pathian minung nan si ruangah nupa sualnak, zohmawi lo ih nunnak le hamṭamnak pawl cu nan lakah a rel hman rel nawn hlah uh. Ṭong borhhlawh, ṭongsia le zahmawh ngai nuam lo ṭong pawl cu nan ṭong dingah a mawi nawn lo. Cu hnakin Pathian hnenah lungawinak sim sawn uh. Nan theih fel ding ih a ṭulmi cu nupa sualnak a tuahtu, zohmawi lo ih a nungtu le hamṭam pawl cu, hamṭam besia cu milem biak thawn a bang awk ruangah Khrih le Pathian uknak sungah covo an nei lo ding. Khrih le Pathian uknak sungah covo an nei lo ding. Ca Thianghlim kan siarmi parah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Thutlangpi rak tar ka duhmi cu Khrih thluntu diktak hminsinnak, Khrih thluntu diktak hminsinnak timi hmangin Pathian thuthang ṭha ruatkhawmnak kan nei tlang ding. Caan hlan in thlacamnak a rak nei ta ding. Hallelujah, Bawipa, an thiang kan lungawi tuini ah nangmah ih zaangfahnak ruangah na thuthang ṭha ih Elohim Vision Ministry hmang ihsin Bawipa na sim thei ding kan nunnak lam hruai ruangah na hnenah lungawi thu kan lo sim si. Tui caan ah Bawipa hi Khrih dungthluntu diktak hminsinnak timi hmangin na thuthang ṭha zohzir ding kan si, kan nunnak ah thu in sim in zirh ding na zaangfahnak lo ngen rundamtu Fapa Jesuh Khrih min thla ka cam si, Pa Pathian nung. Amen. A hmaisa thusuh awk ding ih ka duhmi cu ziang a si ti sile, mi piangthar zumtu kan si ih kan nunnak hi midang in ziang vekin ha in hmuh? Jesuh Khrih ih hmelmawi hi kan nunnak in a lang maw? Midang in Jesuh Khrih hmelmawi hi kan nunnak ah an hmu ke maw ti hi kanmahte kan rak suh awk dingah rak sim ka duh. Efesa tumpi 5 a fate 1nak sung kan zoh asile ziangmi kan rak hmu ti sile, a ṭongfangte fahniang timi ṭongfangte kan rak hmu. Hi fahniang timi ṭongfang hi kan zoh asile, amah Pathian zumtu le Jesuh Khrih rundamnak thuthang ṭha fiangfai zet ih theitu mi piangthar felfai pawl lawng hi Pathian in ka duhdawtmi fahniang ti a kawhmi kan si ti hi hitawkah rak sim ka duh. Cuih ruangah hitawkah ṭongfang kan rak hmuhmi cu duhdawtmi fahniang timi ṭongfang a tumpi 5 a fate 1nak sungah kan rak hmuh theimi a si. Cun cop le cop ih kan rak hmuhmi ṭongfang cu ziang a si ti sile, thupek ṭongkam, cumi cu uh, tuah uh, ti uh timi ṭongkam hi kan rak hmu. Cumi a langtermi cu ziang a si ti sile, thupek a si vekin kannih in Jesuh Khrih keneh thlun ti lo bak hi duhhril ding dang kan nei lo timi hi hitawkah a hmaisa rak sim ka duh. Curuangah Khrih keneh thluntu kan si hi midang in in hmuh ding hi thupi zetin tuini ah rak sim ka duh. Khrih hmelmawi kan nunnak hmangin an hmuh ding hi sawm awk ka duhmi sisehla, Khrih hmelmawi langtertu zumtu kan si ding hi sawm awk ka duhmi a si. A pakhatnak ah kan rak feh zut zo mai ding ih, Khrih dungthluntu diktak hminsinnak cu a pakhatnak ah duhdawtnak in an nun a uk a si. Cang 2nak kan zoh asile fiangfai zetin kan rak hmu. Tuini ah kan kiangkap kan vun zoh asile innsang khal sisehla, kawhhran khal sisehla, cun leitlun pumpi huap khal in kan vun zoh asile duhdawtnak hi a kang vivo timi hi kan rak hmuh theimi a si. Himi a langtermi cu ziang ha a si ti sile, Jesuh Khrih ratnak caan a nai zo, Jesuh Khrih ratnak hi a nai cuahco zo a si timi langternak a si. Cumi ah zumtu nang le kei cun hi duhdawtnak hi tlansan loin pakhat le pakhat duhdawt aw sawn ding kan si zia hitawkah kan hmuh theimi a si. Cuih duhdawtnak ih kan zohṭhim dingmi ṭha bik cu zo a si ti sile kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Amah Jesuh Khrih nundan hi kan cawn ih amah Jesuh Khrih keneh kan thlun ding hi hitawkah rak sawm aw ka duhmi a si. Jesuh Khrih in duhdawt dan le Jesuh Khrih duhdawtnak cu ziangvek a si ti sile misual pawl hrangah a nunnak rori a pek timi hi kan rak hmuhmi a si. Cang 2nak kha ka rak siar ding. Khrih in in duhdawt ih a nunnak kan hrangah a pek zo. Cuih a pekmi a nunnak cu Pathian lungawitertu rimhmui pekmi le raithawinak ih pekmi a si, tiah kan rak hmu. Cucu ziangha hitawkah kan rak zir thei ti a si le kan Bawipa Jesuh Khrih cun misual, miṭhalo pawl in rundam ih a nunnak rori a pek. Cuih sual raithawinak a tuahmi cu Pa ih hnenah rimhmui raithawinak le pekmi le raithawinak ih pekmi a si zia, Pathian lungawitertu a si zia hinah kan rak hmu. Jesuh OT san lai ahcun thawinak pekmi cu kum khat hrang daih lawng a rak si. Asinain Jesuh Khrih thawinak in pekmi, in peksakmi cu kumkhua daih, veikhat tuahmi in kumkhua a daih timi hi hitawkah kan rak hmuh theimi a si. Curuangah lehlam zawng kan vun zoh a si le Khrih ih duhdawtnak cu ziangvek a si ti si le misual pawl hrangah a nunnak rori a peknak thu kha hitawkah kan rak hmuh theimi a si. Curuangah kannih khal Khrih ih duhdawtnak ih ukmi kan si ding hi thupi zet, duhdawtnak ih ukmi zumtu kan si ding hi hitawkah rak sawm aw ka duhmi a si. Hi a tumpi 4 a fate 32nak ah ziangmi kan rak hmu thei ti a si le cu pawl ai ah pakhat le pakhat zaangfah thinnemnak nei aw ton uhla, zaangfah thinnemnak nei aw ton uhla, Khrih sungin Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw uh, tiah a ti. Curuangah hitawkah Khrih Jesuh ih Pathian in a lo ngaidam bangin, Khrih sungin Pathian in a lo ngaidam bangin pakhat le pakhat ngaidam aw ding kan si zia hitawkah kan rak hmuh theimi a si. Cuih ruangah kan nunnak ah duhdawtnak ih ukmi kan si a ṭul ih, cuih duhdawtnak in kan ral khal sisehla, kan kiang le kap ih a ummi zumtu khal sisehla, zumlotu khal sisehla, kan duhdawtnak kan langtermi hmang ihsin Khrih dungthluntu diktak kan sinak hi a langsuak ding a si timi hi a pakhatnak ah rak sim ka duh. A pahnihnak ah Khrih dungthluntu diktak ih hminsinnak a pakhatnak cu an nunnak hi duhdawtnak in a uk. A pahnihnak ahcun an thiar fihlim aw ti hi tawkah kan rak hmuh theimi a si. Cang 3 ihsin cang 5nak ah hinah kan rak hmuh theimi a rak si. Pathian fahniang kan si zo ih ruangah kan tuah lo dingmi pawl hitawkah a rak tarlangmi kan rak hmu. A pakhatnak ahcun ziangmi kan rak hmu thei ti si le, cang 3 cang 4nak lam kan vun siar si le, nupa sualnak, zohmawi lo ih nunnak, cun hamṭamnak, himi pawl hmuahhmuah hi tuah ding hrimhrim kan si lonak thu hi tawkah kan rak hmuh theimi a si. Cang 5nak ah ziang a rak ti? Cumi cu Khrih le Pathian uknak sungah covo an nei lo ding, tiah a rak ti. Lehlam zawng kan vun zoh a si le, himi hmangin kan zir theimi cu ziangha a si ti si le, hihi zumtu hrangah a si kherkher lo tla a si men thei, zumlotu pawl a kihhmuh duhmi tla a si men thei. Zumtu kan nunnak ahcun a lang, himi hi a um ding hrimhrim a si lo zia hi hinah cang 5nak hmang ihsin kan rak zir thei le kan rak hmuh theimi a si. A palinak ahcun ṭongkam ih kan ralrin dingmi pawl, kan tuah lo dingmi hrimhrim a rak tarlangmi kan rak hmu. Ṭongkam ah borhhlawh, ṭongsia le zahmawh ngai nuam lo ṭong pawl, himi pawl hmuahhmuah hi kan hrial ding, zumtu cun kan tuah ding hrimhrim a si lo timi hi hitawkah kan rak hmuh theimi a si. Cumi ai ah hi cang tumpi 4 a fate 23nak ah ka rak siar ding ih, nan thinlung le nan ruahnak a zatein siamtharmi si ṭheh uhla, Pathian hmuihmel keng ih tuahmi a ding le a thianghlim ih a langmi nunnak dik nan nun thar kha hruk uh, tiah a ti. Cumi pawl hmuahhmuah ai ah in rak fialmi cu ziangmi in rak fial ti a si le, nan thinlung le nan ruahnak a zatein siamtharmi si ṭheh uhla, tiah in ti. Cun Pathian hmuihmel keng ih tuahmi a ding le a thianghlim ih langmi nunnak dik nan nun thar ah hruk uh, tiah in ti. Cumi pawl hmuahhmuah ai ah a ding le a thianghlimmi amah Pathian kan bangnak a langnak dingmi thil pawl kha nang le kei in kan tuah ding sawn kha hitawkah kan rak hmuh theimi a si. Cang 4 A tumpi 5 a fate 4 sinak lam kan vun siar si le ziangmi kan hmu. Pathian hnenah lungawinak sim sawn uh, tiah a rak ti. Hi pawl hmuahhmuah kan hmurka ih a suah ding ai ah amai hnenah, amah Pathian hnenah lungawinak, sunlawinak pek ding sawn kan si ih, thianghlimnak, dingfelnak, amah Pathian kan bangnak pawl hmuahhmuah kha kan hruk ih kan nunnak ih langter ding sawn kan si zia hi tawkah kan rak hmuh theimi a si. Cuih ruangah Khrih thluntu diktak ih hminsinnak a pakhatnak ahcun ziangmi kan rak hmu ti si le duhdawtnak, an nunnak ah duhdawtnak in a uk. Cuih duhdawtnak cu an zohṭhim bikmi le kan zohṭhim dingmi bik cu zo a si ti si le amah Jesuh Khrih hi kan zohṭhim ding bik, ṭha bik umsun a sinak tu hinah hin kan rak hmu. Cuih ruangah kan ral, kan rual le pi khal sisehla, kan kiang le kap zumtu, zumlotu pawl khal sisehla, amah Jesuh Khrih in duhdawt vekin kannih khal in midang kan duhdawt ding hi thupi zet. Cumi duhdawtnak ih midang kan va biak le kan va kommi hmang ihsin midang in Jesuh Khrih, Khrih dungthluntu diktak kan sinak hi an hmu ding ih, a pahnihnak ahcun ṭhatlonak, sualralnak pawl hmuahhmuah, ṭongkam ṭhalo le nun dik lomi pawl hmuahhmuah khal sisehla, cumi lak ihsin an thiarfihlim aw, ṭhatlonak pawl hmuahhmuah lak ihsin an thiarfihlim aw ti hi kan rak hmu. Curuangah kan nunnak ah duhdawtnak nei in ṭhatlonak, diklonak, dingfel lonak, sualnak lakah thiarfihlim aw ih nitinte ke kan kar theinak dingah kan simsunmi Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh.